Miaurkei tisillo inalto maguizameu, fei tisillo el canto yaurkei. Pim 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 ka pim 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 anai pirkei ni el cantun. Feinga ruparkei tingru, al kutule warkei tisillo ni el cantun. Femechi fei pirkefi. Mari si yo, nakamel kaitami el cantun. Incheca chumechi femechi el canto afunchi, pirkei chingru. Askintu leyu, alui que tamigun. Femeshita pepil cantula afuimi ka pirkei tisillo. Weluñi sufler ngelmi, ta el canto afuimi tati pinger kichingru. Mai, femanka, ni sufelelan tanigun, pirkei chingru. Feinga tisillo ni sufelur kefi nigun tingru. Amule luñi ni sufel ngen, urar keiti ngru. Ay, pirkei chingru kuchantulo. Femechikam asum taimi kapinger kei chingru. Fei gunelumeu e peasamur ke fui. Fei kapichini sufler ngerkei. Fei ulanga come asamur kei chingru. Femechi fei amuler kei nyil kantum. Pim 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 ka pim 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 anai. Pirkei chingru. Fei nga kinyanantum yaulu tingru inaltumawisameu. El canto yaur kei. Ayuk ler miaur kei chingru. Weluti sillo ne wayir kelai. Fei tingru soy kumel katur kei nyil kantun. Fei chisillo meo. Kalimuten, rupale, yikal canto afin, pirkei tisillo. Fei nga rupale lunga tingru, inalto mawisameu kinyanantu, fei chekalen, el canto le namuler kei. Fei tisillo fei, liopaler kei, fei, wipipipipipirmer kei tisillo. Fei nga tingru, wang, pitur kei. Femechi fei tingru, kom ngelatur kei nyigun. Fei femechi fentepur kei nyil kantun chingru, fentepui.